Oh. Angli sa chok nai chok chire di, neke tap ni bro di. No, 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 that, you know, whatever you speak na, you speak very fluently, yeah, you speak okay. There is no problem. So, yeah. Actually, I am trying to speak English because here in the village we have no any environment to talking English with this and that person, no? Right, right, right. So whenever I am getting opportunity, yeah, you got then I am trying to speak in English. And in order to get fluency and this and that, everything. Are, Tepo, Chok ma chok chema ko. You can speak very fluently, Tepo. Don't worry, yeah. Anyway, but you people can understand what my speaking, yeah, what I mean to say, everything. Is it not, no? Oh, yeah, whatever you want to say, I understand, I do that. Yeah. There is no problem, Tepo. So please, Tepo, do come sometimes in my room. Actually, Yes, Junam, Tepo. I am a responsible person to look after you all. It is my moral responsible and everything, because my ong is no there and my ni is also No job. All, and you are young, and this is my moral responsible to look after you all. Yes, definitely, so, Tepo, you have this is my to, Tepo, you have I am taking, this is a responsibility, this is my responsibility, I am taking like this now. But the thing is that you people are also not a silent sitting. You are also working for the survival of everything, this and that. Laso non, Tepo. But the thing is that, no, it is, I am thinking myself that it is my moral responsibility that to look after you all. No. Lasi ne nangphan nangpulo mati, Tepo. Whenever there is any opportunity, then just You have your right and you have your demand and you have everything on me. Yes, to work in favor of you in order to save and to uplift and everything. Okay? So la Tepo, nang ne pa nang help nangpo. Te netum ahem ke, nobody is there now who was, you know, working na, Tepo. Ne ke Actually, job ave, ne ta contractual, you believe me, you believe me, you will get some thing positive word from me. Any time, anywhere you call me, you contact me, okay? Definitely, Tepo, I know that. Pini anta nangliphan You are hang rude behavior ave, Tepo. Whenever I used to call you, nangliphan nangchingki pame. So I'm really thankful, Tepo. Yeah. At least you are there now. Somebody is there now who are willing to help me, Tepo. Because ke ne papa ta avelo, ne mummy ta housewife, no, ne brother ta ave, nobody is there na. Ne itum do he, ne pisa asomar atum do, family atum do, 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 do. A family do mati, Tepo, netum hang ko-an nang. Likewise, I'm also the a big responsibility to look after all this thing, and you are having the right to call me and talk with me and have also a demand, no? So, okay. So, but Tepo, nang nephan ke, after such a long time, you don't even have, you know, call me. Ne si nangphan nang-call so so, Tepo. Time will come. You will be bored whenever I am used to talk. But, Tepo, why would I will get bored, Tepo? Okay? No problem. Neke aphrang ke dodin dodelo mati, Tepo. Aphrang ke hala, aphrang ke hala nangbong, Tepo akibi asomar atum do, Priyanka, to Priya atum do, la non ke ne dolo mati, Tepo, non ke ne PHC colony si do. Kuda ha? PHC colony. Okay, okay. Oh. Acha, actually, I will be Diphu tomorrow. Eh, where are you now? Then the, oh, you are in the village. Oh, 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 oh. Oh, if you have time, no? Along with your sister, you contact me after 12. After 12. So from the 10 o'clock there is a meeting. So after 12, you contact me and you come, both of you with your sisters. Tomorrow, Tepo? Tomorrow. Tomorrow is Thursday, na, Tepo? Thursday. Thursday, Friday, Saturday vangpo, Tepo. Saturday, will it be okay? Saturday, no. Yeah, yeah, Saturday, okay. Ante mati penap hedi neke, okay, chalo, Tepo lo ne hedi, Friday hedi ne hedi, mandir dam hedi, Deopani mandir. Okay. Oh. Lasi ne Deopani Mandir ne Friday dampo Saturday vangpo tipo. Will it be okay? Yeah. For Deopani, Saturday will you be free? If there is a needed some help for the Deopani, I will provide. Chok tipo tangte ala punu he. Ala nang ong kibi abang ladak mondol keklem abang he tipo. Latum mesi dam-i punu atum mesi dam-i. Kalau ne ong ki, kalau kibi ne. Ong, nang ong kibi Dilip pu abang he. Oh, Dilip he. Punu Dilip he, oh. Nai hon uri atum ta? Oh, punu Dilip atum mesi dam-i. Pena, punu Dilip ta, mane, Deopani dam-i alam do masi netum ta dun ru. Idan piso ne lang dia ta? Piso ne lang tipo. Ih, ta, nang berang ong nang ta. Hala aphansi kiri piti tipo, hala le nangtum a-council chairman akorpi he. Hala he nangtum council chairman koson chairman ta Longki Timung he. Longki Timung akorpi do mati dak ne soil conservation along le klem he tipo. Hala aphansi ani pula. Oh, la aphansi kethik pilo, punu aphansi. Thik pibomlo. Thik pibomlo. Tenang ende. Neke avelo tipo nang nang ripi matik lo lata hedi sakuri kedo pinso ningje anta ningje. Ne pan lo konte. Nang si nang ende ji, neke nang dopo. Ai, ko nang dopo ini tum ko nang ke politician dan nang ke koson ma nang do nang do. Politician atum ke ende pilo, nangtum ke ende pisen e bhede po. Kecho, kecho kedo ahok ave. Non nang tine, ko a nang le ni perding sina do. Kecho kedo athik ave ta, arni si kini long nangli bo anta tipo. Dui din, tin din nangle ta thar, sari din nang ke nangleji bo ta. Nang long ani, bang to nangle rok thai lo thang pute si. Oh, ante, nangle ta melo ti thang a problem avelo ke ante. Nang do hai face sala. Nang dopo, nang nang en hai pulote. Ko bere ong, bere ong. Cho, tipo nang chong nephan nangphiri rong ke ante. Kali so, nangphan nangphiri kali. Ante. Ne kaningje bo de chesere. Ne kaningje bo de chesere. Pilo tipo nang pina pen nore chibul bikok tahai ma nephan nangphiri ma. Son kali, son kali bikok. Piri tipo nang, lason kali nang vitap ri ne, ne son kali kamatha kali. Ante. Ne kamatha bo de chesere bo ya pa. Oh. Ba, tipo la le phiri se puti pichoi lang aru. Oh. Ne tante ni pina lagi de konte. Ako nang, hoi, sala nang ne, oh, kuti mati kau. Oh, nang ni asopi, nang ni asopi nang tipo. Nang sopi. Nang long ne, nang dodun ne lo. Oh. Ne nang dodun lo. Athe, chen long, chen long de pusitame, ne sarmar lo sitame. Chen long le ta aphi alam tipo lake. Seta, ne nang long ta nang dodun ne lo di. Oh, nang dodun ne lo de mati tipo. Nang dodun ne nang. Nang si green signal nang si pere ti ke nephan. Green signal mane long ke, war sai siksak mati ke bang. Mo ke anta de ne ke phirong mo ke ti, chinidet puti ne ke, ne reng. Nang long lo vang nangpo ne. Ne ke phiri, oh. Nang long lo vangpo. Tu nang e vang terang alam lo tipo anta monit te chinidet tipo la. Chinidet pote, chinidet ke thangta chinidet pu nangnelo, pu nang ke men tu ne vang vang. Ba de ta, oh, mic tar ham helo ko. Nang e nang chiri, chiri dik ne tipo de, mo ne ta un-e lo ne ta ne reng sutu pilo tipo, chiri, oh. Okay. Na kodak hai do nong eh? PHC colony. GC colony. PHC colony tipo PHC. PHC. Oh, PHC la college adung hai. Quarter, वो तो भाड़ा मा। Quarter kali bhara tipo. Hem kim hai Diphu? Na pro ne kimpo tipo na nang kimpi an chalo. Longle do ma bende. Longle do ma. Longle ki kuna lo mati ne chonam the cha. Ne ke ne hem salary longpo, 6 month aphi ne hem bhara chita. Kali ne angkhan po, la la ri, ri le ri nang hai. Cherap longpo mati. Nang ri pino tipo nang solo ru na lo ne ke ri la. Nangphan ta ne da sab bage nangrap nangji mati ko. Te nang nangrap le te masang rap lang tipo nang non nong ke khopor ave tipo ta nang heno piklo. Nang ala. Nang te nang na vedet te vedet le he. Heta ko pu nang. Di. Pina si to delo tipo ne ke choklo. Pina ne to le pik ke le te ne nu ve le sakuri permanent long te ne nu ve si to po ne ke. Pina ta to sung te lo tipo. So no bai dop de na. Nang nangpi matik lo. Nang polo nang bikok nang dai ka. Bang. Kona bela itum ke dopo ke tipo. Ha? Konat pen ante itum ke dok paret po ke ante. Hei, ko nangphan nangkap thalo de ses lo ko lagi. Tipo lo. Tipo lo, tipo. Kali lo. Dikdar lo. Nephan ma nangpujo ko. Lason jat ma. Ante konat pen ante ne ke ante. Oh, mo nangthan po, readymade, nam lok na. Oh, readymade lapu nam lok pon solo. Nam lok ya na. Itum nai ni ke pu enjoy bom na. Nam lok di. Lapu pon solo. Kendo pulo ne nong ye kamatha ho di. Ante lapu ta matha nangkok ma tipo pila ante akeme matha lok ta pipi ante dudun athai bi ke tipo ante. Ne vang bo de. Vang o tipo. Ante nangle vang bo tipo vang lang anu. Korpi atum ta kroi bo itum chelang lo te. Kroi lo, nangsi kroi ke lang ma ante. Oh, latum ta ke. Kiri meo. Tipo lo tipo. Bang pan than lap na pulo. Than tipo. Ha? Tipo latum ta. Itum ani do chom ta la tengah thanang pupe lo di. Pupe lo tema. Ha? Pupe si tipo. Pupe lo di. Pupe lo. Nang pun pinang dang tipo di. Oh, lalo. Lasi nang juju no tipo. Vang po de. Vang o. Anta nang khobor bi ong ong nang korpi atum aphan. Separeng mi nai mati kalau oke. Cholam lo. Ningke nephan ta nang chinghon pon chet no hore ta sakuri ke nang ko tipo ne ta minu vet. To hanti pen ke nang ko. Biar junon je na. Biar ke jun, bele ke jun je ta biar ke jun. Biar je van po de ne. Te van no tipo. Ke nang long de aju sang ko po de. Sang o tipo. Ke ne ke nang ot tap ot phu pon ta de aju ke. Lason jat mati puna. Jok te de potang ke. Free bo. Lapu-an cholo, belek aphan si free re thopo kali he, ne nangkorpi ta heno ne. Ba. Plus one na. Laso alam lo. Nangkorpi ta belek pen si to hopo ke kali he. Ne lason alam ke arjulong de ku de nok te. Nangtum ta you are working very hard way and hard manner and maintaining yourself and Alam lo. This everything. Kipuni ta kosto pen si kipuni tipo. Masi lapu longdun ko. There is my tipo puta dorkar mati kadi. Ako tipo ne ke permanent job si kenang punong ne contract, as I am working as a permanent ke, you have completed B.Ed, no? B.Ed ta tang-et tipo ne non ta si TET apply dunji, non TET ta apply dunji, kali sita ekta post. Chalo, apply no, you will get, you will get. Kali tipo ani sita ekta post apply de, Langsoiliat school hedi TET hang de tipo ne TET avelang. Ne ke B.Ed chot. Ike nong ke each and every school TET hang de, TET. TET hang de. Tanang la, non TET next dulu tenang do kong he. Lasi ne TET nang apply dun po he. Si TET ta non ne apply dun, ne TET ta apply ni he. Thang ta nang mata. Lasi laso pini tang-et lo pulote nangkorpi aphan ke nangchelang pon rai no tipo. Okay, no problem. Oh, ke ekta alam tipo. Non hedi, mane each and every mane government school hedi. Mane hedi gardener nahi. Gardener hai. Mali hai. Like hedi from mane state government pen se salary kipo, sita hedi kangvai hedi school committee mo kangvai po. Nang school committee nong doma ave tipo. Dui ne latum na state government pen nangpi sanction post nangpi dak netum pute mo klem po he klem ke. Lasi ne ke ne candidate do pu alam lo. Chok lo matha ne do. Lasi nang candidate mane nangkorpi kanghon he, apin nangkorpi kanghon aphan si tha pu alam lo pinso se ma. Kanghon mane hala hansem le bang. Hansem le bang. Apin nangthang akam ta ave kom se kom ke to ne. Asap tup ta ne ne vet thang ne to bang aphan ne pimo ave de tipo. Di, apam lai tum hedi nang matha bo de te non netum son son kave pen ke chesak muti kadi. Lahai tum pai ave di, pai ave di. Lambai ne vet thang bang to ne sufficient ne vet thang ne chang de po. Nangtum ke after all, di women di. Sita me ne bong pusi chematha alam lo lasi non nangle ke nangle ta po di la, mane pilo, principal la mane headmaster atum aphan nangle lap lap lo alo he. Lasi nang di school committee along dodun pulote jinso tha pu alam lo kanghon aphan ta. Nangkorpi kanghon aphan ta ave dalo ke latum ta. Alang 16,000 to salary ke. Sorry. Lasi pinso tha pola. Nang rapdun thek po-an lo he Tepo di. Lasi Tepo, oh, ke khobor nang Tepo vangthu, nang korpi atum hadak chelang sele dere nang ho. Nang tu na vang oi. Penap ke ne vanglo tu Tepo nang kane penap dik ke ne mandir nangji. Saturday. Saturday. Ne vang rong ko. Saturday vang Tepo nang. Di? Saturday RBC. Okay. Lasi nang nephan phone nang nung Tepo Saturday vang oi. Ne auto pensi vang ta de. Ta Tepo auto pen di phan te nang auto pen vangpo ke ante. Ai, ne chinilo. Ante bike pensi vang. Tepo ta bike pen. Ani ne ke. Pa nang gari le hadak hong pasang pok kachok thang, te lo Tepo nang ta. Ne gari do, ne private gari do ke. Oh, te hong le pasang pok kachok thang te lo. Private gari do ne. Private gari pensi vangpo. Vang oi. Nang e masi, nang korpi atum masi pini lap si pile masi. Pini lap kali tu sala neke, oke, nang si, nang lang select set na. Lang select lo, nang si lang select lang mati pu nang ta. Lason Tepo vang, ker sala, batai si, batai si hem nang puchong mat vang ver, mat pulo. Ba, vang ong mi ong non te neta vangpo na to quarter ke ante. Nang quarter ke chinidetlo ke ante. Pio nangphan nang endet pada ses lagi. Nang endet nangkok pu nang ente nephan e. Ha? Pejo, pejo pen nang endet athang selo Tepo. Nang korpi aphan si enpo ke ante. Kali nangtum ke buji mati ko, di. Bujilo di Tepo nang salah le. Nangtum ke buji. Ate, itum ke endong chibi ready pu aphan ke ilom ti ko di. Solam lo, sop ta lapulo Tepo. Aha, nang CM pen chenglo ko Tepo. Hai, ko di chini de. Chinilo, netum ta chini lap lo. Neke, nang methang aphan ke matha ma di, chere ulai. Ha, nang CM ke netum a-student jo, aphrang, netum si chinilo. Nang ta masi pudam bang dolang ma Tepo. Bang Komat ha? Nang CM he. Komat ha? Nang CM he, aphrang, aphi are do bang he, netum a-student mati Tepo. Nangtum along si do ma? Netum a-student mati, netum chini mati. Kopi ha? Oh, Tepo. Ya. CM he, aphrang, CM he, itum Tuliram he. Aphrang asopi ke alang aphi are kedo asopi ke netum a-student mati. Kolo bang. Mary Suante he. Nangtum student. Oh. De, bang. Alam ahok ma la. Alam ahok lo na sa ahok he. Bang sakuri pi hajar pilo aphi alam si usa sakuri pi nang plup ho Dimapur si dokok lo mati aphi. Alam ahok he mati po aji ta ke methek tik asopi ta netum a-student ma netum si chinilo. Asopi ta chonvoi ya di? Chonvoi ya. Lake nangtum asar, la Tuliram sar pen ke lake dovek lo. Ahok lang. Ante non ke, ante non ke available ta? Non ke alam thedu ta masi Dimapur dam, Dimapur si do ke asopi ke non ne. Pinan do-etlo bu bola? Pinan do-etlo ne do de ne chini anta Dimapur si do anta. Khorcha ke nangtum a-CM si pibom. Chobai lo ri. Kali chobai bilo ahok alam lo lake bang ta nangtum aphan nangthan lap lo Tepo. Lalo te ma. Sop ta secrecy do-etlo. Ase, chinilo ne. Neta do, neta do ma la ho secrecy. He nangtum nangphan bang chinidetlo Tepo anta de neke. Nang lam bang nang lang di. Ne lam arjulongle la. Nang lam arjulongle la, he non ako ke. Rong ale, neke rong ale bel muni de ko. Oh, anta ne bong Sweety alam ta arjulong Tepo. Angbong Sweety alam ane latum ke nelong vangvang, ahok alam lo. Nelong vangvang, ako nang dukok mati ko di, ne rapdundun. Kalang ma. Oh. Dama chingki ta chingki dorde mati ko lahai teman ke nang matha te. Netum pen nasi bidang Tepo, bihek hak lang le. Kali chingki dorde mati ko nang matha no, latum ke nelong vangvang di. Ne chini mane latum dukpik an. Laga lalo, punu laden he. Dukpik an, tame hala, amu ne, aik ne, apiso keso ta, Diphu ta ne si langdun. Pulo bang lo, danger ma. Den la kali pon, inut bang dolang. Ronghangpi si en ho, aphan ta ne langdun. En ba osuk. Ke ne kai ta langdun bom de. Alamthe ke neke kachingki damji ta neke apor ta chelongle. Kachingki ta chingki dorde latum ke ahem ta damno mati ko di. Ako hem ta ili chehangno chethanno la. Ave the isi alam ke bang mane mane itum mane chi-oi alam ta do ne isi ji ne kesu gura pun dedet ti masi. Ani rong ke dok asor bang bon, jat bon, tene puta tai. To thik ase, nening doklo. Isan lang, di. Nening kedok si kanghonlo. Di. Lalo. La, la-anchotlo de ta. Thangta ya ta vivelo. Kali rong asor ke lapulo te po, masi netum ta rong pen seta julongde netum ke. Kali ako ako le, rong kedam ni la. Ai, ako ke chedamver dover relation ta ave ti. Lasi ne, arnisi paksa nangsopi mati tipo mutute, non nang nang. Ave de, isi alam abang ke. Rong alom ke abang ke jo de, non nangphan nangchingki son he jo, nangchepusi nangraplo, amusi nangraplo, pinilo. Pupo, lahai chepatar chingne kinipo, lahai le, lale belek alam le he. Ako, seta, jinso seta korpi. Mo arnisi bak di, ekta alam lo tipo, mo arnisi bak jongsi. Nangjoine ne, nang, nephan sakori nangpidamlo, nangjoine ne sakori longlok, puthe di, rong asor phe di, akimi nangmatha thelo tipo. Itum aphan ke. Kali jinso sema korpi, lahai itum aphan di, lang abang ave, tikon hon abang ave. Netum ta isi avelo ke tipo. Nang, ekdom hadaron 1000, 2000 atangka ta timo ave, ti abang ave. Ne lasi, mane neke pulo, neke rapdunde, ahok alam. Neke rapdun. Te non nangtum aphan, da latum aphan pine sungya tame rapdun neke. Kali dak mentune 1000, mentune 2000, mentune 500, neke rapdun. Thek-an, hang ote. Kali thek-an ke rapdun nangpo tipo. Muthote, neke rapdun. Non ne laso alam ke nangphan nangpu-i pu ave he tipo muthote. Ne lam ajulong ma nangpu, nang nephan nangpu ma sadi ning manglet. Parong than than ma didi. Anke neke rong dam-o-e athema hedi ne lahei alam pisi chok alam hedi ne ako ne, atum ne, tipo. Ne ta hedi, ne ta hedi, ahem ta kunjin ne damde. Ne lahei alam hedi atum te anke netum aphan ta di na. La first, komantu ne ningkan batai si sayun tha te po pulo. Bang dukok po hem ta ili dam nai mati ko di. Dam nai. Ili ta ko-an si keplang doi mati ko. Ako amatsi nang bangsa nangdangpi pame. Mane hidi a-ok pene kevung pene ta bang ani nangchingsam ta nangpi ke lapu-an chalo mati ko. Di. Laso alam mati ko. Lasi bang ke avedetlo. Seta bangsa nangchingsa pulo ne damde. Ne dam la ne TSO ta do, driver ta do, ya do ne ani si dam. Ako dam nangpo ta po. Ako pen aphi-an ke latum ne longsi vangbom, ne damde. Seta alang a-oso inutvet le vang, puta kunu din ta vangve. Alang vang-un-e pute, mane nangtoi, kali pute, ati itum pasi vang rapet, pon ke patar dunu. Sala nangdam lo, sala dak hem han koi. Hem ta nanglang vangve tangte lo nangphan. Pupo lahai, non nang pen le itum chepatar son ko. Oh, la, la, la. Lason pute, hala ati itum do la nihei le do ta son mane ke. Mentu la, neke nihei ta pu nanglo mati. Hey, po son son ti ho pu. Po ne chepatar ta ti mati la, kopi nanglo non lo avedet. Di, son son he. La, la, la. Nai, lapu-an chalo niki, amonit. Anke non rong to itum di, to itum chini la, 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 tipo. Seta nangtum di, nangtum sob so-arlo angse. So, ne, mentune ta ne, belason advantage nangkehang type ne mathathe mati ko. Ave ta, ave tipo. Di. Nangtum pine siksak do, pine cherap nangtipo pute, cheraplo jalo ta ne, advantage nangkehang ne mathathe mati ko. Lata netum si kevanglo tipo nang methang ta vang ta vangve. Neke nang kali di. Nang chini ne, ne to ajan lo anyway di. Oh, ne pai itum advantage lo. Damtha nangtum ta. Athema bang nangchepo ke, oh, neke ne kopi atum ta chini ne, pabang o, ne ta chini ne lo. Pu-an si neke nangtum along ta kevang mati ko. Ako itum advantage ne mati kadi. Ave, eko. Lahai mati. Lapu helo neke la, mane la ning ho, ningje he. La, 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 nangpo lapu-an high five tik lo pote ma. Ala. So anyway, we have to work. Di. Ako itum methang, as per our duty, we have to work. Aru this and that word is, you know, not lead to. Oh, yeah, you know what, tipo, you know, village, you know, village person, you know na. Lapulo na. Rong asor ke bang ke di. Pima amek bang theklong da, they assume it. Even though the thing is different na, nang pen ne pen angbong alam belek lo. But they will assume that, oh, Latum ke affair do do. To, latum ke lasi mathapo. Lalo rong aso lasi. Mature atum pensi, mature atum pensi lam don tame chingki ta nangkok. Lasi itum mature kali atum pen ke emotional and dai mati kamu atum ke. Mature ta kali. Suppose you are matured, no? Select lo na. Suppose you are matured, no? I can talk with you every, all the things, no? Since you are matured. Right, Tipo. So this, even you are matured and plus you are educated. Even I'm matured plus I'm educated. Yeah, even yes, yes. I'm educated, that's what I understand. I know. Di, ne nangphan nangbuji-lo. Nang ta educated lo, nang nephan nangbuji-lo. So nam le, mature poling le buji ra de ke po. But the thing is, alang tame di ko-an si educated ma, la vek ta lam bang. Ke rong aso ke nangsi ko mati di. Have to be broad-minded, no? Yeah. Latum ke upai lo na, because they are a villager person na, they are village person. Monit atum kosonsi ne posai lo ma. Kosonsi ne lapen posai pen ne kosonsi di. Right. Ne nong kebidun kok pen kosonsi dodun lo ma. Wala hai ta ta monit atum do ko atum. Lalo, do-olo. Se hala so line lo ma ke dam nangji, hala ma. So line lo dam nangji. And really don't expect it, people. From your korpi like me, I'm never gonna do that. Like, for example, like, yeah, that is why I have extended tonight talking, no? Luckily, di, tipo ne, like, ne private school along chethan un di. But I'm never gonna think that, you know, I'll, you know, like, I'll call you and, you know, I will, you know, make some, di, any strategies bonaipo je lason mane I will take some advantage from you. Never. But you have the capacity to help me. Nang long capacity do, I know that. So that's why I'm asking you. If you can help me, then just help me out because need the, you know, I really need a job, tipo. Neke permanent job nangpo, that's why I'm asking you. But it doesn't mean that it will get, no, it will get, no problem. Let's come the time, it will get. Lasi di, laso alam matha ri tipo ne nangphan advantage nang-enpo je nangphan ne nangphan. No, no. Never think about it. You have been taken this and that reference, that is why I am talking this way now. But there is friendly manner is that you are mature and educated, and likewise, I to some extent. So in our case, there will not be this and that. No, no, no. Is it? Okay. Let us contact there. So on Saturday, on Saturday, okay, fine, Tipo. If you are free. On Saturday, there is no any this and that occasions or the program. Yeah, yeah, yeah. So we'll be contact there. If you are free, then you can come to my place. I don't have any problem. Nang free pulote. Yeah. Oh, nang free pulote. I'll come. Otherwise, nang free pulote. Thanks, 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 Tipo. There is no problem.